buat emak-emak yang anak yang sering batuk pilek dan lama sembuhnya, sudah nggak ada alasan lagi untuk nggak punya barang ini di rumah. Jadi untuk yang lebih senang anaknya sakit-sakitan, boleh skip. Paling sedih ya, kalau anak sudah kena batuk pilek, hidungnya tuh tersumbat, nafas jadi nggak lancar. Apalagi kalau sudah sampai nangis sesunggukan karena susah bernafas. Tapi itu cerita dulu, sebelum aku kenal dengan yang namanya biomini ini. Bentuknya yang kecil dan mungkin bikin kita mudah membawanya kemana-mana. Tinggal masukin ke dalam tumbler air minum kita sehari-hari. Energi ion yang terkandung di dalamnya akan membuat air minum jadi lebih segar dan menyehatkan. Ingin anaknya selalu sehat dan gak sakit-sakitan, minum ya air biomini setiap hari. Jangan lupa like dan follow.